Halo teman-teman, obat bodrek flu dan batuk PE. Isinya itu 4 butir. Nah, ini meredakan flu dan batuk tidak berdahak. Di bagian belakang ada komposisi, ini tanggal kadaluarsa, kemudian cara kerja obat, indikasi, aturan pakai, kontraindikasi, efek samping, peringatan dan perhatian. Di sini juga ada tulisan interaksi obat. Lalu ada kemasan, ini ada scan barcode ya. Lalu awas obat keras, bacalah aturan memakainya. Jadi isinya itu 4 kaprat lapis 2.